لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу ва гьюрметли дин къардашларым. Къутлайман етип гелген Шабан айны гьюрмети булан. Сыйлы айланы ортанчы айы булан. Ражаб айны башында биз эсгердик сыйлылыкъларыны гьакъындан. Ражаб ай сыйлы болду, ашгьурул гьурум деп айтып, гьарам ай деп айтып. Ва Ражаб айны ичинде дагъы да биз айтдыкъ, Миъраж гече, Исра гече деп айтып, мавлет де оьтгердик 27-нчи гечесинде. Гьали етди Шабан ай, бугюн Шабан айны бири. Шо кюйде, шо кюйде алимлени, устазланы, уллу салигь къулланы адатына гёре сыйлы болуп токътай Пайхаммарны сюннетин юрютюп ораза тутмагъа. Айтагъанда да, ваъзада эсгергеним, Ражаб ай Аллагьны айы деп айтып. Шабан ай Пайхаммарныки, Рамадан умматны айы деп айтып. Бугюн бири. Ораза олай ибадатлардандыр, оьзю янгыз Аллагь учун. Рия этип, гёземелдирликге этип болмай оразаны. Намазны этип бола, башгъа гьар бир тюрлю ибадатны гёземелдирлик учун этип бола, амма ораза болмай. Ач болуп, янгыз Аллагь учун болуп бола адам. Хас, без рия дегенлей, без показухи, орусча айтса. Шолай ибадатдыр. Аллагь насип этсин бу айны да ибадат булан оьтгермеге. Бугюнгю ваъза-насигьатыбыз багъышланажакъ Алгьам сурагъа. Оьзюн биз барыбыз да билеген. Оьзю намазны ичинде танглангъан ва кёп охулагъан Алгьам сура. Къуран каламында Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Сююнч берилди бусурман муъминлеге. Бусурман деп айта Аллагьны танглагъан, ай, динге гирген. Муъмин деп айта инангъан. Муъмин деп айтагъан ат танглама да танглап Аллагьны, иманына салып, динни юрютеген адам муъмин. Халис инангъан муъмин. Сююнч берилди муъминлеге. Нечик муъминлеге? الذين هم في صلاتهم خاشعون. Намазны ичинде оьзлер, намаз къылагъан заманда, خاشعون, хушуъ булан къыла. Хушуъ деп айтагъан зат Аллагьдан къоркъув. خشية الله, Аллагьдан къоркъуп, мен Аллагьны алдында эретургъанман, Аллагь мени гёре, къарап тура деп айтып, шулай ният булан къылмакъ. Аллагь Къуранда танглады олайланы. Кимлер? Хушуъ булан намаз къылагъанлар. Хушуъ, нечик намаз къылып бола хушуъ булан, биз маънасын билмеймиз. Шо саялы тийишли гёрдюм Алгьам сураны маънасын чечип ва сыйлылыкъларын айтмагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Алай адамны намазы къабул болмайдыр, оьзю Алгьам охумайгъан. Ай, Алгьамсыз намаз къабул болуп болмайдыр. Эртен намазыбыз эки ракаат, гьар ракаатында Алгьам борч болгъан. Тюш намаз дёрт ракаат, дёрт керен тюш намазда Алгьам борч. Гьар ракаатында борч. Жыйсакъ бола 17 ракаат. 17 керен биз Алгьам охуйбуз янгыз фарз намазларда, борч намазларда. Сюннет намазланы санамай къойсакъ. Дагъы да Къуранда айта: ولقد آتينا سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Пайхаммаргъа айта Аллагьу Таала: «Гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, биз сагъа бердик етти затны, етти сююнчню, етти сыйлылыкъны». Не зат? Жавгьардан, сююнчден гёзел етти гёзеллик бердик дей. Шол етти гёзеллик, къардашларым, етти аятдыр Алгьамны ичиндеги. بسم الله الرحمن الرحيم биринчи аяты, ахырына ерли етти аяты бар. Шо етти де аят Аллагь эсгерди Къуранда, хас этди, къардашлар. Алгьамны хас этип, муфассирлер токъташдыра, шо етти де аят Алгьамныкидир, Суратул Фатигьаныкидир. Ва айрыча эсгерди, والقرآن. Къуранны да берди Аллагь сагъа, гьей пайхаммар. Нечик Къуранны? العظيم, уллу Къуранны, сыйлы Къуранны. Биз англама тарыкъбыз, Аллагь Алгьамны янгыз хас этди, сыйлы этди. Дагъы да сорав тува. 114 сурасы бар Къуранны ичинде. Неге Аллагьу Таала янгыз Алгьамны танглады? Суратул Фатигьа. Неге янгыз бары да намазларда альгьамсыз намаз къылма ярамай? Альгьамсыз намаз къылса, намазы саналынмай. Неге тюгюл эсе, алимлер жавап бере: янгыз бир сура бар, оьзюн охугъан заманда Аллагь гьар гесегине жавап береген, гьар аятына жаваплашагъан янгыз шо Альгьам сура бар. Ан Аби Гьурайрата радияллагьу ангьу. Пайхаммарны асгьабасы айта, Абдуррагьман бну Сахр деп айтагъан Абу Гьурайрат: «Инни самиъту Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам». Мен Пайхаммардан эшитдим, дей бу асгьаба. Пайхаммар айта туруп: «Къала Аллагьу Таала», Аллагьу Таала айтды. Ай, Аллагьу Таала айта оьзюню гьадисул къудсисинде: «Къасамту ас-салагь байни ва байна абди нисфайни ва ли абди ма саала». Мен экиге бёлдюм мени де, къулумну да арасындагъы Альгьам сураны деп айта. Экиге бёлдюм. Альгьам экиге бёлюнген. Альгьамны башы шюкрю, макътавдур. Къалгъан тёбен ягъы дуадыр. Дуа гьисапда геледи. Биз намаздан сонг Аль-Фатигьа деп айтып дуа этебиз. Башгъа ерде Аль-Фатигьа деп айтып дуа этебиз, къолланы гётерип. Альгьамны баш гесеги шюкрю, макътавдур. Тёбен гесеги буса Аллагьгъа тилеген дуадыр. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Мен башлайман Аллагьны аты булан. Нечик Аллагь? Ар-Рагьман, рагьмулу болгъан бу дюньяда бусурмангъа да, капирге де. Ар-Рагьманны маънасы капир, бусурман, разницасы ёкъ. Рагьмулу болгъан. Муну биз англайбыз, нечик рагьмулу. Аллагь капирге де бере мал, бусурмангъа да бере. Олагъа да берген яшав, бизге де берген яшав бир йимик. Ар-Рагьим, амма Аллагь рагьмулудур къыямат гюн, ахыратда халис муъминлеге, иманы барлагъа, амал этгенлеге, танглагъанлагъа Аллагьны, капирлеге рагьмусуз. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Гьар бир макътав кимгедир? Лиллагьи, Аллагьгъадыр. Нечик Аллагь? Раббил аламин, аламланы есиси болгъан Аллагь. Ар-Рагьманир Рагьим. Дагъы да нечик Аллагь? Рагьмулу Аллагь. Малики явмиддин. Дагъы да нечик Аллагь? Аллагьны сыфатлай, Аллагьу Таала оьзюн сыфатлай туруп бизге англата. Акъидабызны Аллагьу Таала бизге англатып тура. Малики явмиддин. Алай Аллагь, къыямат гюнню пачасы болгъан. Дагъы пачалар болмайгъан шол къыямат гюн. Шу затны охугъан заманда, гьадисул къудсиде айта, шу аятланы охугъан заманда Аллагьу Таала жаваплаша деп айта. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Биз айтабыз, мени къулум магъа макътав этди деп айта Аллагь. Мени къулум мени сыйлады, къулум мени танглады, къулум мени оьр этип сыйлап тура деп айтып жаваплаша деп айта Аллагь. Ийяка наъбуду ва ийяка настаъин. Биз айтабыз, ийяка, я Аллагь, сагъа янгыз къуллукъ этебиз. Я Аллагь, сагъа янгыз тилейбиз, Аллагь, настаъин, сагъа дуа этебиз, сагъа янгыз тилейбиз, дагъы адамгъа биз тилемейбиз. Аллагьу Таала айта, мени къулума ма саал, шу тилеген зат болажакъ. Игьдинас сиратал мустакъим. Я Аллагь, сал, онгар, тюзле бизин тюз ёлгъа дейбиз. Нечик тюз ёлгъа? Сени танглагъанланы, сагъа инангъанланы, сенден къоркъгъанланы ёлуна. Гъайрил магъдуби алайгьим валаддаллин. Вёре Аллагь, тилейбиз, ялбарабыз, адашгъанланы ёлуна салып къойма дейбиз. Адашгъанланы артына салып къойма. Шолагъа, вёре Аллагьым, тилейбиз, ялбарабыз деп биз дуа этебиз. Аллагьу Таала жаваплаша, сиз тилеген зат болажакъ сизге. Биз, къардашларым, шу дуаны гьар намазда охуйбуз. Гьар намазда этебиз, 17 керен сюннетлерин санамасакъ. Дуаны артында охулгъан Фатигьаны да санамасакъ. Шонча да сыйлы болгъан сурадыр. Фа ан Ибни Аббасин радияллагьу ангьума. Абдуллагь ибн Аббас айта, къала, байнама Жибрил къаъидун индан набийи саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ибну Аббас дёрт абадаланы бирисидир. Уллу асгьабаланы бириси. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Жабраил малайик гелип, алдында олтуруп турады деп айта. Самиъа накъидан мин фавкъигьи, ай савтан ка савтил баб. Олай тавуш гелди деп айта бизге, олай бир яман гючлю тавушну эшитдик деп айта. Нечик эшик ачыламса, харт бир яман уллу тавушну эшитдик деп айта. Факъала гьаза бабун минас сама. Сорагъан заманда не тавушдур деп айтып, Жабраил малайик жавап берди деп айта. Бу кёкдеги къапуну, эшикни тавушудур деп айта. Футигьал явм, бугюн ачылды шу эшик гьали. Лам юфтагь къаттун иллал явм, бугюн болуп тюгюл эсе шу ачылмагъан. فنزل منه الملك, шондан малайик тюшюп гелди деп айта. Пайхаммаргъа малайик тюшюп гелип, сююнч алып гелди деп айта Алгьам сураны гьакъындан да ва Бакъара сураны артдагъы эки аятыны гьакъындан. Эки нюр алып гелди деп айта. Гёремисиз, къардашлар? Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны алдында Жабрайыл малайик олтуруп, эшитип шо тавушну бирченге гелип, малайик, бирт де тюшмеген малайик бирт де. Бирт де ачылмагъан эшик. Бирт де болмагъан иш Алгьам сураны сыйлылыгъыны гьакъындан англата туруп, танглай туруп берилди шу хабар, шу хабар. Дагъы да асгьабалар эретуруп турагъан заманда бир къатынгиши чабып гелип айтды деп айта. Бирисин йылан къапгъан, шо йылан къапгъан адам кёмек излей, кёмек тилей, чабып гелип сорады деп айта. Арагъызда ёкъму бажарагъан адам, ятдан кёмек этип болагъан гиши ёкъму деп айтып. Арабыздан бир асгьаба чыгъып, мен кёмек этейим деп айтып, къарап ойлашыпты, я бу бажарагъаны да ёкъ, докторлукъдан англайгъаны да ёкъ. Не этер экен деп айтып, гетди дей. Гетген заманда бу барып Алгьам сураны охуп гелген. Не зат охудунг деп асгьабалар сорагъан. Фатигьа сураны охудум. Ва Фатигьа сураны охудум. Пайхаммаргъа баргъанда сорарман шо гьакъда деп айтды дей. Мадинагъа бардыкъ. Мадинагъа баргъан заманда Расулуллагьгъа сорадыкъ дей: «Я Расулаллагь, шулай иш болду бизин булан. Шу асгьаба барып, шу адам къолай болуп къалды бир зат охуп». Пайхаммар сорады дей: «وما قرأت؟ Не зат охудунг?» «أم الكتاب, Алгьамны охудум», — деп айтды дей. Ва нечик болду иш деп асгьабалар сорагъанда, бу айтды: «بإذن الله. فبرأ بإذن الله». Шо къолай болду, Аллагь кёмек этди. Пайхаммар айтды деп айтды, жаваплаша туруп, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «أنها رقية لعمرك ورقية حق». Шо гертиден де рукъя деп айтагъан аятлары бар Къуранны ичинде. Рукъя деп айтагъан зат гёзден, шайтан-жинден, сигьрудан, балагьдан тынглайгъан аятлар. Ютубда гирсегиз, магъа сорайгъан адамлагъа да жаваплашаман, шо ссылкасын йиберемен. Гирип салып къойса да, берекетге, рагьмугъа, гёзге, сигьругъа яхшы аятлар, дарман аятлар. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта, шо сен охугъан сура Алгьам, шо рукъядыр. Шолай гёзден, гьар бир затдан сакълайгъан Алгьамдыр деп айтып, шу белгили токъташгъан гьадисде алимлер танглагъан, биз англайбыз, Алгьам сура просто так берилмеген Аллагьу Таала борч этип гьар намазда. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар, дагъы да танглайгъан, токъташдырагъан. «والذي نفسي بيده», мен ант этемен Аллагьны уллулугъу, сыйлылыгъы булан. «نفسي بيده», алай Аллагь, мени рухум оьзюню мулкундагъы Аллагь. Маънасы: «ما أنزل في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في الفرقان مثلها في السبع المثاني». صدق رسول الله. Пайхаммар айтды деп айта: я Таврат болуп, я Забур болуп, я Инжил болуп, я да Къуранны ичиндеги гьар бир тюрлю суралардагъы аятлар болуп, Алгьам йимик, шу етти аят йимик бир де тюшмеген деп айтды. Шу Алгьам йимик сыйлы сура дёрт де кёкден тюшген китапларда биринде де тюшмеди деп айтды. Абу Саид аль-Худрини хабарын мен сизге эсгерип гетдим. Йылан къабып нечик Пайхаммар жаваплашды, рукъят деп айтды. Шо гьакъда Пайхаммарны гьадиси бар: «فاتحة الكتاب شفاء من كل داء». Алгьам сура гьар бир аврувдан дарман деп айтып, Пайхаммар гьадисинде айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да, къардашларым, хабар, Абу Саид асгьабаны хабары. Намаз къылып тура эдим деп айта масжитни ичинде. Намаз къылып турагъан заманда Расулуллагь къычырды дей. Пайхаммар къычырды деп айта, мени атымны айтып. Мен жаваплашмадым Пайхаммаргъа деп айта. Намазымны бузмайым деп айта. Намазы битген заманда: «Я Расулаллагь, сен чакъырадынг мени», — деп сорадым. Пайхаммар айтды дей: «Неге жавап бермединг?» «Мен намаздадым», — деп жаваплашдым дей. Расулуллагь айтды дей: «Бакъ, сен Къуран аятны охумагъанмысан? Сен Аллагьдан тюшген Къуранны эшитмегенмисен? Пайхаммар жавап береген, Пайхаммар къычырагъан заманда борч бола жавап берме», — деп айта. «Эшитгенмен, хата болдум. Пайхаммар гечди», — деп айта менден. «Гел», — деп айтып, ювукъ алып мени, Пайхаммар айтды деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Сагъа бир ажайып, كنز من كنوز الجنة деп айтагъанлай, уллу бир сыйлы аятланы уьйретейим», — деп айтды. «Шу межитден чыкъгъанча бир аятлар уьйретейим». О заман башгъа затланы сёйлей туруп, Пайхаммар унутуп къалды дей. «Я Расулаллагь, сен бир зат айта тура эдинг, бир аятлар», — деп сорагъан заманда Пайхаммар айтды деп айта: «Инг де сыйлы аятланы айтайым, шол аятлар да Альгьамдулиллагьи Раббил аламин. Шу етти де аят сыйлы аятлардандыр Къуранны ичинде», — деп айта. Ахырда да, къардашлар, эсгерейим буну атларын, Альгьам сураны алимлер токъташдыргъан. Альгьам сурагъа айта Уммул Китаб, Уммул Къуран, Къуранны анасы деп айта. Ясинге Къуранны юреги деп айтагъанлай, Ясин сурагъа. Альгьам сурагъа буса Уммул Китаб, Уммул Къуран деп айтып токъташдыра алимлер. Ас-Сабъул Масани, етти сыйлы аят. Сурату Шукру, Шукруну сурасы деп айта. Аль-Канзун, бир уллу клад деп айта. Ан-Нурун, Суратун Нур, нюрленген сура деп айта. Суратул Гьамд, шукру, макътавну сурасы. Аш-Шифа, Сурату Шифа, енгиллик этеген сура деп айта. Фатигьатул Китаб, Къуранны башындагъы сура, Къуранны ачагъан сура деп айта. Дагъы да Ар-Рукъятун, сигьрудан, балагьдан, гёзден сакълайгъан сура деп де айта. Шифаул амрад, аврулагъа енгиллик этеген, къолай этеген кёмекчи Аллагьны изнусу булан деп айтып, шулай алимлени атлары, ат берилген къайдалары бар. Етти жагьаннамны эшиги бар дей алимлер. Шо етти де эшигин ябагъан етти де аятдыр деп айта. Альгьамдулиллагьи Раббил аламин, биринчи жагьаннамны эшиги. Шо етти де аятны охумакълыкъ булан жагьаннамны эшиклери ябыла деп айтып токъташдыра алимлер. Аллагь насип этсин англамагъа. Шуну сырларын, сирруларын, асрарларын билип, юрекге сингдирмеге, инкар этмейли. Къайда болсакъ да, ашны артындан алимлер зря, просто так тюгюл алимлер Фатигьа деп айтып, айтып, специально охутагъаны бизге. Азалдан берли токъташып гелген зат, намаз артында да айтабыз. «Ва саллаллагьу аля саййидина» деп салават салып, сонг Аль-Фатигьа деп айтабыз. Неге? Алимлер, биз алимлерден бек билмейбиз чи. Алдагъы затны берекети гючлю чю, алдагъылар бизден бек биле чи. Шолар токъташдыргъан зат сыйлы болуп болмаймы да, озокъда сыйлыдыр. Къайда болсакъ да, не дуа этсек де, Аль-Фатигьа деп айтып охумакъ сыйлыдыр. Шунча алим айтды, шунча гьадисде эсгерилди. Къуранда Аллагь да танглады, къардашлар. О саялы агьамият берме тарыкъбыз шуну маънасына. Мен Къуран аятны айтып гетдим, хушуъ булан намаз къылма тарыкъ. Хушуъ деп айтагъан шугъар ойлашып, эретургъан заманда мен Аллагьгъа шюкюр этемен. Нечик этемен? Маънасын билип, Аллагьгъа шюкюр, макътав, рагьмулу болгъан, къыямат гюнню пачасы, есиси болгъан, биз тилейбиз, сагъа ялбарабыз, сенден къайры гишиге къуллукъ этмейбиз, сагъа янгыз дуа тилейбиз, сагъа баш урабыз, сужда этебиз деген маънасы. Шону билме тарыкъбыз биз. Дагъы да альгьамы тюз тюгюл адамлар, гьар бир затын тюз айтмайгъанлар, букваларын тергеп, къарап, билип, токъташдырсакъ яхшы болажакъ. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.